ja alustame. Kes tuleb, liitub hiljem ja tuleb poole pealt. Tere kõigile! Minu nimi on Henri Holtzmeier ning mina olen täna teie teenistuses webinari moderaatori rollis. Aitäh, kes te olete praeguse koronaviiruse kriisi ajal see kohale tulnud. Räägime võib-olla teisest kohati isegi sügavamast kriisist, kliimakriisist ja ökoloogilise tasakaalu kokku hukkumisest või selle tasakaalu muutumisest. Tänasel webinaril on meie fookuses elurikkus. Külas on meil Tartu Ülikooli ökoloogia ja maateaduste instituudi etamoloogia ehk putukateaduse teadur Juhan ja Vois. Võib-olla paljud meist on webinariga liitunud õppeesmärgil, kes niisama huvist. Anname täna parima, et helitada pisut webinari tagamaid. Lühidalt webinari ülesehitusest. Webinari esimeses osas teeb Juhan lühikese ettekande, ülevaate elurikkuse ja kliimaseostest. Ja webinari teises pooles on kõige võimalik küsida küsimusi, astuda diskussiooni, vajalda vastu. Et kui küsimusi on, kirjutage need üles, hiljem saame nende üle täpselt arutada. Natukene Juhanest, et lisaks teadustööle on ta ka Eesti Looduse kaastoimetaja, kirjutab päevapoliitilistel teemadel kohati, teeb muusikat ja on 4 lapse isa. Juhan, lava on sinu. Aitäh ja tere toredat hommikupoolikut, ilma poolest toredat, ma ei tea, kes muude tunnuste poolest ka, aga ja esimest korda on mul au seda sorti koosolekul osaleda. Väga huvitav, umbes 2 nädalat tagasi pidime, kui Henri kutsus rääkima, siis pidime kohtama hoopis Tartus Raekoja platsil. Suures rahva sebimise keskpunktis 2 nädalaga on olukord väga ootamatult muutunud ja mõnes mõttes on see elurikkuse teema, mis mulle siis välja pakuti, on nagu just praegusel ajal väga hea käsitleda, sest see, mis meie ümber toimub, see väga hästi näitlikustab bioloogilise teoreetilisi probleeme, mis elurikkusega seostuvad. Ja ma panen vandan. Üritan näidata slaidi ka siis. Vist loodetavasti õnnestus. Siin see parempoolne pilt on mul tehtud üleeile õhtul. Praegu millegi pärast ei õnnestunud. Slaidi parem. Õnnestus küll, ainult mina millegi pärast ei näe. Kuidas nüüd on, kas on pilti seda slaidi näha või? Jah, hästi, on küll. Et räägin edasi, et siin on mul nüüd siis näitlikustatud praegune olukord paremal pool siis üleilne olukord Tartus spordipargis ja kuhu läksime lapsega rutiinset rattasõitu tegema, mis ei õnnestunud. Ja vasakul siis poole aasta tagune või natuke varasema siis sündmuste alguspunkt ja peategelane, eks ole. Ja üritan siis rääkida mitte niivõrd selliseid fakte, mida leiab õpikust ja Wikipedias, kuivõrd siis edasi anda sellist bioloogilist üldist vaadet asjadele.
sellele elurikkuse teooriale, mida siis praegu on olukord võimaldab hästi näitlikustada. Ja kõigepealt pean alustama sellisest loomast nagu inimene ja bioloogiast üldiselt, et bioloogia on üldiselt nagu naljakas teadus selles mõttes, et ühes küljes ta on nagu füüsikaliselt täpne loodusteadus, teises küljes ta käsitleb meid endid ja sellega seoses tekivad sellised nagu kognitiivsed käärid, et üht asjad, mida me usume ja täielikult saame aru nagu õpiku lehekülgedel loodusteaduslikust aspektist nagu meile kui selle teaduse subjektidele ei ole kuidagi vastu võetavad. Näiteks see, et inimene on siis loodusliku valiku produkt, mis tähendab seda, et tema keskne funktsioon on paljunemine ja noh, väga laias mõistes siis keskkonna konverteerimine ise endaks. Keskkonnas leiduvate ressursside konverteerimine ise endaks ja enda nii-öelda taristuks. Ja ühest küljest õpiku leheküljel tundub see jutt väga loogiline, aga tegelikult tegame seda oma sisimes ikkagi ei usu küll, et me arvame, et inimene on äärmiselt erakordne liik, et see, mis kehtib teiste loomade kohta, meie kohta ei kehti ja noh, usutavasti peavad ennast erakordseks ka kõik teised liigid biosfääris. Aga tõesti, kui siis uurida seda inimese erakordsust nüüd kiretute arvude seisukohalt, siis siin on nüüd natuke kehvasti näha tänu nendele osaleja piltidele, aga graafikul on siis põhimõtteliselt inimeste reproduktiivne ekspansioon, ehk ütleme siis otset rahvastiku kasv läbi viimase ajaloo. Ja see on siis täiesti pretsedenditu ja täiesti kõigist teistest loomadest ja hulkraksetest eluvormidest nagu tunduvalt edukam. Ja sellest lihtsast, väga lihtsast graafikust, mis näitab, et praeguseks on meil meid maamunal siis ligi 8 miljardit, veel 50 aastat tagasi oli poole vähem ja enne seda oli veel noh, laias laastus poole vähem. See näitab siis, et inimene tegelikult oma bioloogiliselt olemuselt ei ole nagu mitte erakordne liik, vaid ta on pigem erakordselt tüüpiline liik, et kõik need noh, see keskne omadus paljunemine eluslooduse defineeriv omadus tuleb inimesel erakordselt hästi välja. Ja lisame siia juurde siis selle, mida Richard Dawkins on nimetanud laiendatud fenotüübiks, ehk siis meie taristu või tarbimise või varanduse kogumise, siis see pilt muutub veel nagu ilmekamaks ja selgemaks. Et kui viimase 50 aasta jooksul inimkonna suurus on suurenenud kahekordselt, siis energiatarve aja ühikus on suurenenud kolmekordselt, et see pilt läheb veelgi drastilisemaks. Nii, aga olles tõdenud seda, et inimene on tõesti osa loodusest ja ka viimasel ajal just eriti on ta tüüpiline eluslooduse, elurikkuse üks osa, siis läheme selle sama elurikkuse juurde edasi. Et elurikkuse puhul viimasel ajal bioloogidel ei ole huvitav küsimus mitte niivõrd see, kuhu ta küll viimasel ajal nii kiiresti kaob. Ja ta kaob tõesti väga kiiresti hulkraksete hulgas 10 000 liike aastas, täpselt ei tea keegi. Sest see põhjus, miks ta kaob, on niigi ilmselge elupaikade kadumine,
samuti ka keskkonna üldisem rikkumine, mille hulga käib ka siis kliimamuutus, mille põhjuseks oleme siis meie üks kogu sellest elurikkusest, üks erakordselt tüüpiline liik. Ja aga huvitav küsimus on hoopis see, et miks ta üldse planeedil maa veel alles on. Et see on nagu teoreetiselt palju põnevam küsimus. Ma püüan väga lühidelt seda seletust siis valgustada, et kui me vaatame nüüd bioloogia õpikud, siis liikide vahel peaks toimuma olelusvõitlus, mis tähendab seda, et sellest võitlusest või võistlusest peaks ühel hetkel väljuma võitja, kes siis konkureerib kõik teised liigid välja ja jääb katma lausaliselt seda planeeti. Aga kummaline küll sellist võitjat ei ole tekkinud, et on miljoneid ja kümneid miljoneid hulkraksid liike rääkimata väiksematest olevustest, kes endiselt siin pealt näha nagu harmooniliselt omavahel ringid toimetavad ja kui nüüd rääkid selle võistluse siis skoori pidamisviisist, milleks on siis juurde kasvu aja ühikus, siis kõik need miljonid liigid on sisuliselt täpselt samal joonel. Et nad ei, ükski neist ei ole ületanud juurde kasvu üks sigiv järglane iga sigiva isendi kohta. Vastasel korral siis selle viimasele hästi tutvustatud nähtuse nagu eksponentsiaalne kasv, selle tõttu siis see võitja liik tõesti vallutaks lausaliselt kogu planeedi ja tõrjuks teised välja. Ja seda võitjat siis on bioloogia teoreetikud hakanud nimetama Darwini kolliks, ingliskeeles Darwinian demon. Aga sellist ei ole tekkinud ja see on teoreetiliselt huvitav küsimus, miks teda siis ei ole tekkinud. Et isegi inimene, eks ole, kelle kasvu pilt on tõesti viimasel ajal eksponentsiaalne, isegi tema tegelikult läbi ajaloo üldiselt on olnud samal joonel, just oma juurde kasvu poolest. Et liigid võivad olla arvukamad või vähem arvukamad, aga samal joonel on nad selle poolest, et kui palju see arv aja jooksul muutub. Et inimese see eksponentsiaalne kasv on nagu väga lühikese ajahetke jooksul toimunud ja tõepoolest tema on praegu selle Darwini kolli jaoks kõige parem pretendent, aga üldiselt on ta samal joonel teiste liikidega endiselt veel, et tema kõrvale mahub veel miljoneid liike senini planeedil maa. Ja siis teoreetikud on hakkanud selle üle mõtisklema, miks see nii on ja ega siin muud loogilist põhjendust ei ole, kui see, et looduses peab eksisteerima mingisugune politsei, kes hoiab neid, ütleme, kui üks nendest võistlejatest liikidest hakkab ette rebima, viltikult öeldes maailma vallutama, siis võtab tal kratist kinni ja tõmbab ta teistega samale joonele tagasi, et muud seletust siin ei saa olla praeguse teoreetilise paradigma järgi. Ja tõepoolest on hakatud uurima, kes see politsei siis on ja need uuringud siis saalid alguse just, et toon vahepeal ühe hea võrdluse, et kui sellist politseid siis ei oleks, planeedil maa, siis näeks asi välja üsna täpselt. Noh, selle võrdus ma laenan praegu Kurt Vonnegutilt, et maa näeks välja üsna täpselt nagu üks koduveini pudel, kus siis saavutavad ülemvõimu pärmseened
ja ühel hetkel nad siis upuvad ise enda väljaheite sisse, ehk koduveini puhul on selleks alkohol ja hukkuvad seal. Ja ühesõnaga, et isegi siis, kui tekib see võitja, siis tema osaks suure tõenäosusega saab ka surm ise enda väljaheidete sees, see on otses mõttes. Aga õnneks ei ole sellist olukorda tekinud. See on siis see asi, mis teoreetikud väga huvitab. Ja siis on hakatud mõtlema, kes see politsei siis looduses on, kes neid liike kõike nii-öelda korrale kutsub. Ja väga hea paraleel on tõesti reaalse politseiga, kes nagu liikseid laamendajaid inimes ühiskonnas korrale kutsub. Ja need uuringud on alguse saanud siis troopiliselt vihmametsast, kus see elurikkus või liigiline mitmekesisus on nagu eriti silmatorkavalt drastiliselt suur. Et mõne üksiku vihmametsa puu peal võib leida näiteks tuhandeid liike putukaid, kes siis elavad seal hoolimata sellest, et nende ressurss on kõigil praktiliselt üks ja sees sama, eks ole. Ja hoolimata sellest, et ressurss ei ole ka otsa saanud, nende arvukus püsib enam-vähem stabiilne. Ja siis 70-ndatel juba püstitati siis selline hüpotees, et kuskil tõenäoliselt mullas, seal troopilises vihmametsas on mingisugune agent, mis siis tekitab seda negatiivset tagasi sidet, et mida tihedamalt siis mingit taime näiteks seal kasvab. Noh, ka taimede liigiline mitmekesisus on seal hämmastavalt suur. Seda vähem edukalt võrsuvad just nimelt selle liigi noored järglased selles keskkonnas. Selle tõttu tekib siis ühtlane jaotusruumis, mis võimaldab ka teistel liikidel nagu ellu jääda. Ja see leidis tõesti kinnitust, et uurijad tegid neid, mõõtsid seda võrsumisedukust, kuste taimede tihedust ja avastasid, et tõepoolest nii see on. Ja nüüd keerulisem küsimus on olnud see, et kes siis on see politsei, et ta tegutseb, see on nagu selgeks tehtud, aga kes see politsei siis on. Ja nüüd viimase kümnendi jooksul on nagu saadud selles osas jälile, et need on haigustekitajad. Mullas leiduvad tõvestavad mikroobid. Põhiliselt on uuritud seeni, aga sinna käivad ka teised haigustekitajad, seal hulgas ka viirused, eks ole. Aga jah, et on ühesõnaga liigid võlgnevad. Noh, ütleme, meie võlgneme tänu elurikkusele haigustekitajate eest põhimõtteliselt laias laastus. Ja siis iga liik võlgneb tänu oma eluspüsimisele ka just nimelt haigustekitajatele, kes ei lase tal saada liiga arvukaks, sellega oma keskkonda igas plaanis ära rikkuda, mille lõpuks järgneks tema enda välja suremine. Et selline asi on siis leitud. Et noh, Eesti seda näitlikustada siis Eestis viimasel ajal on hakanud levima siukane haigus nagu saare surm, et saared hukkuvad massiliselt. Ühe seen haigus tekitaja tõttu ja siis on avastatud, et mõned üksikud saared jäävad siiski puutumata ja nemad siis panevad aluse sellele järgmisele põlvkonnale. Aga siis kui see nagu ütleme tihedamate liikide arvukus on alla tõmmatud, siis varsti ilmub jälle uus pretendent sellele Darwini kolli tiitlile lihtsalt loodusliku valiku sellise väga lihtsa füüsikalise või isegi matemaatilise põhimõtte tõttu. Et ilmub jälle uus, keda siis peavad haigustekitajad jälle nii-öelda korrale kutsuma. See on see paradigma praegu. Ja
Miks siis need haigustekitajad ründavad just neid liike, kes saavad eriti tihedaks ja eriti arvukaks, et see on ka loogiliselt küllaltki lihtne. Et kui mingit ressurssi on väga palju saadaval, siis puht juhuslikult lihtsalt tema tõenäosuslik kokku sattumine mingi haigustekitajaga, kas vana olijaga või siis uue tulijaga, kes evolutsiooniteegus tekib mutatsioonide teel. Puht juhuslikult siis tõenäosus on suurem. Et siin ma näitlikustamiseks tõin ühe pildi kulla valavikust, mingi ajalooline pilt, ma ei tea, mis piirkonnas see on isegi tehtud, aga seda võib tõepoolest seda haigustekitajate nagu tungi selle uue ja arvuka ressursi peale võib tõepoolest võrrelda kulla palavikuga, et kui mingit ressurssi on, mingit liiki, mingit ressurssi on palju saadaval looduses, siis tekib ka palju pretendente, kes tahaksid teda kui ressurssi ära kasutada ja põhiliselt just tõvestajad on need. Need pretendendid, miks just tõvestavad pisikud mikroorganismid? See on selle pärast, et miks mitte näiteks suuremad vaenlased, kiskjad või ütleme, noh, ma ei tea, parasiitsed, putukad või ussid. Selle pärast, et just mida pisemad on organismid, seda tõhusem on nende evolutsioon. Et neid on palju. Ruumi ühikus on neid palju ja samuti nende tõvestajate siis põlvkonnad on hästi lühikesed, et näiteks inimese põlvkonna pikkus ei ole võrreldavgi mingisuguse bakteri või viiruse põlvkonna pikkusega, aga mida lühemad on põlvkonnad, seda rutemini antakse siis looduslikule valikule pidevalt seda materjali peale, mis siis võimaldab evolutsiooniprotsessil vormida need eriti karmid ja tõhusad tõvestajad, eriti nagu, kes suudaksid seda arvukust jälle tagasi tõmmata joonele teiste liikidega. See on siuke nagu isereguleeruv protsess evolutsioonis, millele me peame siis tänulikud olema elurikkuse eest maailmas. Ja see on üsna hästi võrreldav politseiga, et kui mingisugune maffia grupeering, ütleme, saab nagu eriti tugevaks, siis paisatakse just tema vastu nagu eriti tugevdatud politseijõud. Nii. Ja siis tõmbaksin otsad kokku sellest jutust, mis ma nüüd rääkisin sellest elurikkuse säilimise teooriast, et kõigil liikidel elus looduses on siis tegelikult seisab ees kolm võimalikku stsenaariumit. Esimene stsenaarium on kõige leebem ja see on siis ellujääjate stsenaarium, mida on suutnud järgida senini kõik seni elus olevad liigid oma ajaloo algusest peale. Ja see on see, et tõepoolest haigused hoiavad neid joonel teiste liikidega ja kui tekib mingisugune ajutine, siis noh, siin püstteljel on liigi arvukus ja alteljel on aeg ja kui tekib mingisugune ajutine, ütleme, soodusolukord, et liigi arvukus hakkab kasvama, siis tekib see tõvestajate vastus ja liigi arvukus kukub jälle alla, tihti peale ka alla algset olukorda, aga kui läheb õnneks, siis mitte nii alla, et nad sureksid täiesti välja. Ja sellise nagu kõikumise kaudu siis liik suudab elus püsida teistega koos ja selle stsenaariumi osaks on siis regulaarsed rängad pandeemiat, kui kasutada
moodsaid sõnu. Et mis siis hoiavad seda liiki, ühesõnaga piltlikult öeldes peab maksma kogu aeg kümnist oma vaenlastele, aga nad lasevad sulle püsida elus. Nii, kui nüüd juhus tekitab sellise olukorra, et mingi liik pääseb nendest tõvestajatest piisavalt pikka aja jooksul ja tema arvukus kasvab piisavalt suureks, siis panus sellele tõvestajate eriti tugevale tähelepanule võib tekkida see olukord, et see tõvestajate rünnak on niivõrd tugev, et see liik sureb lõpuks välja. Ja usutavasti sellised liike maailma ajalus väga palju, et need, kes praegu on ellu jäänud, et need on tõelised nagu loterii võitjad, kes suudavad mingi juhuse tahtel säilitada seda tasakaalu tõvestajatega. Nii. Ja kolmas, et see teine stsenaarium on siis tõenäoliselt ajalas olnud kõige tavalisem. No, täpselt uuringut ei ole võimalik teha, aga mina usun, et see on tõenäoline. Ja kolmas stsenaarium on siis praeguse seisuga teoreetiline. Hetkeseisuga on siis see, et kui liik pääseb nendest nagu regulaarsetest pandeemiatest, esimesest stsenaariumist õnnestub tal pääseda piltlikult öeldes, jätkata kasvu, ta pääseb ka nendest supertõvestajatest, kes siis põhjustaksid tema väljasuremise, jätkab endiselt kasvu, et siis tagajärjeks on lõpuks ikkagi tema välja suremine tänu sellele või selle tõttu, et ta lihtsalt rikub oma keskkonna ära. Ja selle stsenaariumiga, noh, see ühesõnaga, see stsenaarium on praegu jäänud suuresti teooriaks, eks ole, aga inimene oma olemuselt, noh, ta on selle esimese läve, ütleme, üllatanud, väga paljud haigused seljatanud, teise läve ületamine on seisab tal ees lähiajal, kui meie meditsiini teadus on piisavalt edukad ja ta rühib nagu, ta on väga hea pretendent selleks Darwini kolliks saamas. Nii, aga elusloodusest siis tuleb meelde on kolm stsenaariumi. Korraks kordan üle, et siis, et üks on siis see kõikumine tasakaalu piiri lähedal, mis tagab ellujäämise, teine on siis liigne arvukuse kasv, mille järgneb kohtume supertõvestajaga väljasuremine. Kolmas on teoreetiliselt kõigist vaenlastest pääsemine. Ja lõpuks ikkagi välja suremine keskkonna rikkumise tõttu. Ja siis seda olukorda võib siis kirjeldada kui elusloodusel liikide evolutsioonilist suitsidaalsust. Et ühesõnaga, noh, ükski liik ilma vaenlasteta ei suudaks püsida selles tasakaalus, vaid tükiks loodusliku valiku vääramatu loogika tõttu just nende hukutavate stsenaariumite poole, just nagu Vene muinasjutuseks ole, et lähed vasakule, siis kaotad elu, lähed paremale, siis saad surma, et liikidel on tung selles suunas paraku. Ja ma illustreerin seda siis Vana-Kreeka tegelasega nimega Ikaros, kes oli üks poiss, igupoolest oli see poiss ja tema isa, kes siis leiutasid endale tiivad, kleepisid linnusulgedest kokku ja otsustasid lennata päikese poole ja neid hoiatati, et ärge minge, et saate hukka, aga nad ei saanud sinna oma kangesse himusse või kihku sinna tungida
just ülespoole midagi pakata ja väike siis sulatas nende tiibasid koos hoidnud mesilasvaha sulatas ära ja nad kukkusid ookeani ja hukkusid. Selline evolutsiooniline suitsidaalsus on omane tegelikult kõigile elusloodluse liikidele. Ja aitäh selle eest, et see piltlikult öeldes plaan siis läbi ei lähe, tuleb öelda vaenlastele. Nii, tuleme nüüd natuke vähemale praegusele hetkele, et aasta 2020 on väga erakordne olnud selles mõttes just teoreetikule, et ta on kõiki neid kolme stsenaariumit nagu väga selgelt nagu näitlikustanud, et inimesel ütleme, ja et on meil on siuke erakordne võimalus olla piltlikult öeldes vaadata laivis pealt, kuidas ajalugu siis ajaloo murdepunktid toimivad. Ja kui kõik need nii-öelda stsenaariumid, millest ma rääkisin, on seni jäänud teoreetikute paperile, siis praegu on nad hakanud väga hämmastaval kujul reaalses maailmas tõesti kuju võtma. Toome siis või räägime siis esimesest huvitavast nähtusest kõigepealt tänavu. Selleks oli mõistagi Eestis tänavune talv, mida ei olnud, eks ole. Et siia selle eest me peame siis ütlema piltlikult öeldes aitäh nende kauniste ja lumikelukeste eest, mis ilmusid juba jaanuaris ilma ühegi tolmeldajata ka lõpetasid oma üitsemise. Nende eest me peame tänu ütlema aitäh kliima soojenemisele, mis on siis süsihappegaasi, inimtekkelise süsihappegaasi hulga suurenemise tõttu atmosfääris. Ja seda võib, see nagu näitlikustab siis seda kõige hullemat stsenaariumit number 3 või no mis kõige hullemat, aga kõige drastilisemat stsenaariumit kõige number 3, mis on siis lämbumine omaenda väljaheidete sisse. See, siin on hea paraleel tuua, kõige käepärasem paraleel on õunauss, et kui inimliiki kujutleda õunaussidena, siis nad on roninud selle nii-öelda õuna sisse maakoorde ja hakanud sealt välja tooma seda fossiilseid kütused, nii-öelda peamiselt naftat, ühesõnaga ladestunud orgaanilisi aineid maakoorest, on hakanud neid piltlikult öeldes seedima, ehk siis ära sööma ja väljaheiteid tekitama nendest, milleks on siis põletamine põhiliselt, transport, tööstus, kõik see kasutab ka materjalina, eks ole, naftat ja teisi fossiilseid materjale. Ja siis järgi jäävad need nii-öelda junnid, ehk siis meie puhul süsihappegaas, mis lendub siis sinna keskkonda praegu. Kui kujutleda maakera ette, siis see on umbes nagu see õun, mis on usside poolt põhjalikult ära järatud. Et see õunavilja liha on suurelt ära söödud, eks naftatipp on sama hästi kui käes, aga sellest on väga palju alles. Aga see õun on siis üleni mässitud pabulatesse, mis on selle vaese usikese elu siis elukeskkonna tegelikult teinud nagu kriitiliselt halvaks. Ja muidugi siin kohal tuleb rääkida mõnest müüdist, mis seostub
kliima soojenemisega üks müüt on siis see, et inimene suretab iseennast välja selle kliima soojenemise kaudu, et tekivad üleujutused, pagulast, eks ole, massid ja oi-oi, mis siis küll saab, eks ole, et inimese eksistents on ohus, et loodusega nii väga ei juhtu kui midagi. Et see on selles mõttes müüt, et need jubedad asjad tõenäoliselt tulevad, aga et inimene kahjuks või õnneks on niivõrd vintske liik, niivõrd kohanemisvõimeline, niivõrd paindlik, et sellise protsessi tagajärjel väljasuremisest on ta veel väga-väga kaugel. Et ühel hetkel see keskkonna rikkumise tõttu väljasuremine tuleb, aga see aeg on veel kauges tulevikus ja mis on selle juures häda, ütleme, bioloogi silmis, aga tegelikult meie kõigi silmis on see, et enne seda me jõuame lükata hauda väga suure osa teistest liikidest planeedil maa, et see välja suremine on tõesti kümneid tuhandeid liik aastas, keegi täpselt ei tea ja neid ei, seda ei nähta siis, et see käib kuskil kaugemal kui meie oma taga hovis ja seetõttu seda ei märgata, aga see protsess käib ja siis lõpuks inimene on siis hävitanud kriitilise hulga teisi liike, keskkonna kriitiliselt mässu keeranud, jumal annaks, et seda olukorda nii pea ei tekiks, et siis hakkab tekima olla soht inimese enda eksistentsile. Et siin on karikatuur selle kohta, kuidas siis inimliik viisakalt laseb välja suremise uksest kõik teised enne ennast ja ise läheb siis kõige viimasena. No mitte, see on otses mõttes kõige viimasem, põhjaliselt mingid liigid või söödakultuurid siiski jäävad üsna viimase hetkeni alles, sest muidu poleks üldse mitte midagi süüa, aga me ise endid ju eelistaksime süüa kedagi teist või ise endid. Aga jah, enamik läheb enne, kui tekib mingisugune oht inimese enda eksistentsile. Et siin selles mõttes inimene võrreldav rändrotiga, kes on siin praegu mul pildine välja toodud ja peidus, aga kes on samuti erakordselt paindlik liik tänu küll suuresti inimesele. Ja samuti on ta võrreldav siis Eestis tuntud siis võõrliigile, invasiivsele võõrliigile Sosnovski karuputk, kes on ka tuntud selle poolest, et ta oma leviku kohtades siis hävitab kõik teised taimeliigid ja ise elab seal rõõmsasti edasi, et samamoodi võib inimene piltlikult öeldes rõõmsasti, tõenäoliselt tegelikult psühholoogiliselt vähemalt mitte nii väga rõõmsasti elada, aga ilma selle elurikkuse, ilma suure osata sellest elurikkusest, mis meie ümber on, et see elurikkus on küll oluline, et säilitada meie elukvaliteeti, aga et meid ennast füüsiliselt elus hoida selleks on tõenäoliselt oluline siiski väiksem osa liike, kui meie ümber praegu on. Nii. Ja siis teine tänavune üllatus siis, millest ma pidin ju alguses lubasin rääkida, on siis sama uus koronaviirus. Tema siis näitlikustab neid kahte esimest stsenaariumit. Üks nendest on siis see nii-öelda õnnelik stsenaarium, mis võimaldab ellu jääda. See on siis regulaarselt rängad pandeemiad, mis hoiavad elusloodusel liigid nii-öelda arvulises tasakaalus. Olgu siin kohal öeldud, et tõenäoliselt koronaviirus vähemalt praeguse genotüübiga ilma tõsiselt muteerumata selle ülesandega hakkama ei saa. Et ma just üleile vaatasin arve huvi pärast lihtsalt, et näitlikustada, et praeguseks on koronaviirus surnud ametlikult umbes 20 000 inimest
noh, selle poole aasta jooksul, mil see viirus on toimetanud. Ja kui nüüd vaadata maailma rahvastiku juurdekasvu, siis see 20 000 inimest siis kasvab maailma rahvastik juurde, et arvake ära, kui kaua aja jooksul, umbes 2 tunni jooksul. Tähendab, jutt ei ole siin uutest sündidest, vaid siin on kaasa arvatud ka surmad ja umbes 2 tunni jooksul juba mitmekümne aasta vältel suureneb maailma rahvastiku arv iga 2 tunni jooksul siis selle arvu inimeste võrra, mis on koronaviirusesse surnud selle pandeemia algusest saadik ametlikel andmetel. Noh, suurusjärgud on sellised. Täpseid arve muidugi ei tea keegi. Et ühesõnaga, ta ei suuda täita seda esimest rolli ja tõenäoliselt ta ei suuda täita ka seda teist rolli, et siis olla see super tõvestaja, kes siis inimliigi välja suretab. Et nagu me teame, siis praegu ta on isegi kummaliselt inimsõbralikult tegutsenud see viirus. Et ta just, noh, nagu vanasti öeldi, et hunt on metsasanitar, et alahindamata kõigi nende inimeste leime, kes on kaotanud oma vanavanemad ja nõrgema tervisega sugulased, aga et ta ei ole tegelikult praegusel kujul kuidagi ohtlik inimese nii-öelda sigivale populatsioonile, kes siis seda noh, täiesti pead pööritava kiirusega rahvastiku arvu kasvu suurendab. Et aga ainukene siis, mis rollis see koronaviirus meil praegu tõesti tõhusalt toimib ja võiks toimida ja kuidas me võiks teda ära kasutada, on siis see, et ta tuletab meile meelde seda füüsikalist, bioloogilist reaalsust, mis meie ümber on. Et me oleme osa siis elusloodusest ja meil on siis valida 3 tegelikult sellisena elusloodusliigina on meil valida 3 stsenaariumi vahel, millest 2 on otseselt suitsidaalsed ja 1 on nagu tegelikult päris kole. Et ühesõnaga bioloogile ei ole küsimus olnud selles, et kunas uus tõvestaja, kes siis suudab inimest või noh, kes inimest kui ressurssi hakkab tõsisemalt kasutama, kas ta tuleb, vaid küsimus on olnud selles, kunas ta tuleb. Ja kui isegi, kui ütleme, leitaks mingi tehnoloogiline lahendus, et sellist, et inimkond põhimõtteliselt võidab kõik haigused, no mis iganes roboti või masin abi, et siis on varsti tulemas teine pauk. See on siis enda keskkonnaressursside üle eksploateerimine ja omaenda välja heisetesse uppumine, mis laias laastus ei ole ju kellegile mingi uudistsenaarium, aga lihtsalt praegune olukord nii kliimarindel kui ka eks ju haiguste rindel võimaldab neid asju nagu teravalt meelde tuletada, et need on seni olnud surutud nii-öelda kõrvale. Nad on hirmsad probleemid, aga nad ei ole igapäevaselt kiired probleemid ja inimese nagu evolutsiooniline olemus ei võimalda siis selliste probleemide peale väga tõsiselt mõelda. Noh, siin veel üks slaid näitlikumustamaks, kuidas siis bioloogile maailm täna välja näeb, et on olemas üks õhupall, mis on küll kummist, aga ei veni lõputult, on olemas üks tegelane, kes seda õhupalli siis täis puhub. Ja on see ehmatav teadmine, et see tegelane ei kavatse lõpetada enne, kui see pall käib lõhki ja ta ei taha mõelda selle peale, et
pall võib ühel hetkel lõhki minna, tal on mugavam jätkata seda puhumist, nii nagu alati on tehtud. Ja siis, kui nüüd nendest kolmest stsenaariumist rääkida, et kas tõesti ei ole siis seda head varianti, et me ise suudaksime enese piirangutega, sõna, mis on samuti viimasel ajal nagu tulnud väga aktuaalseks, et me ise suudaksime ilma vaenlaste või keskkonna reostamise piltlikult öeldes abita ennast hoida nii-öelda ohjes, nii oma sigimist kui ka oma tarbimist. Et kas see ei oleks võimalik ja et seda on see keskkonnateemalises kirjutistes see küsimus, miks, et miks me laseme, miks me lähme seda sama trajektoori pidi, mida nagu ütleme veini pärm või karu putk, eks ole, et miks me oleme, et ei ole targemad, et seda küsitakse palju ja vastuseid on siis kolme tüüpi. Üks on siis see, et me oleme liiga laisad, et mõelda kaugele tulevikule. Mugavam on siis silmad kinni panna edasi magada piltlikult öeldes. Teine on mida ka viimasel ajal just rõhutatakse, et meil on olnud kogu aeg jube kiire selles majanduskasvu orava rattas nagu tormata. Et me ei saa ole jõudnud võtta seda hetke, et tulla sealt ratta pealt korraks maha ja vaadata, kuhu suunda me üldse nagu tormame. Me tormame otse hukatusse. Me oleme piltlikult öeldes mitte liiga laisad, vaid hoopis liiga kärsitud. Ja kolmas siis põhjendus, mida leitakse, on see, et me oleme liiga rumalad, et keskkonna küsimused on liiga komplitseeritud, väga kompleksed süsteemid on, eks ole, kõik need keskkonna nähtused ja me ei suuda need kõiki taivata ja seetõttu me käitume nii rumalasti, et me peaksime võtma kokku ennast ja põhjalikumalt järgi mõtlema ja kõigis neis seletustes siis miks inimene nii rumalasti käitub, et määrab ennast siis kolme väga vastikus stsenaariumi nagu alla oma tuleviku nagu piltlikult öeldes korstnesse kirjutab. Kõigis nendes kolmes seletuses on siis terake tõtt kindlasti, aga hull, kurb ja mõtleva panev lugu on see, et tegelik põhjus on siis just see meie elusloodusele omane evolutsioonile suitsidaalsus, mis siis ka maailma rahvastiku graafikult praegu väga, väga silmatorkavalt esile tuleb. Hoolimata kõigest sellest keskkonnadiskussioonist ei näita nagu ei energiatarbimine, aga ka rahvastiku kasv nagu tõsiselt võetavad nagu jahenemise märki. Ja selle politsei oleme siis praeguse seisuga jätnud kaugele selja taha. Et võt, kuidas seda evolutsioonilist suitsidaalsust siis ohjas hoida, see nõuab nagu, esiteks ta nõuab muidugi meeletult teadmisi põhiliselt ise enda kohta. Et teadmised vihmametsa putuka kohta on antud juhul teisejärgulisemad kui teadmised inimese enda kohta. Samuti ta nõuab siis seda tõesti, et me sellelt rattalt võtaksime selle aja maha astuda ja samuti nõuab ta siis seda, et me teeksime silmad lahti ja ei magaks. Aga igal juhul on tegemist erakordselt keeruka ülesandega, sest me peame senine inimkonna progress ja kõik saavutused, demokraatia, eks ole, antibiootikumid, vaktsineerimine, turumajandus on kõik olnud nagu 100%-lises kooskõlas tegelikult loodusliku valiku loogikaga ja evolutsiooni ja loogilise suunaga, siis praegu me peame kuidagi suutma astuda täpselt risti vastu pidi selle suunale senisest suunast. Et see on meeletult kõva väljakutse. Siin ei aita ainult
ainult, eks ole, labori katsed ei aita ka ainult meeleavaldused tänavatel, vaid vaja on mõlemat ja veel tõenäoliselt palju muid pingutusi. Ja see on see väljakutse, mida me peame tänapäeval nagu väga tõsiselt mõtlema. Ja siis praegune aeg pakub selleks head näitliku materjali, kui enda ümber ringi vaadata. Ja no, jumal annaks, et meil õnnestuks nagu praegust aega kuidagi selle ülesande lahenduse poole liikumiseks ära kasutada. Aga ma olen oma ajaga kõvasti nüüd üle rääkinud ja aitäh kuulamast. Nii, oli kuuldav mu jutt. Jaa, su jutt oli väga, väga hästi kuuldav, väga aitäh seletamast ja väga põhjalikult ja väga, väga suurest pildist. Oleme arutelega jõudnud nüüd webinariga jõudnud nüüd arutelev faasi, kus kõigil osalejatel on võimalik küsida küsimusi, diskuteerida, vastu vaielda, kui millega ei nõustu. Kriitiline mõtlemine on väga tervitatud. Ja kuidas me selle arutelu läbi viime? Meil on, kuna osalejaid on palju, siis koheselt mikrofoni rääkida on natukene keeruline. Selleks palun teil vestluses kasutada vastavaid märke. Et kui teil on mõni küsimus, pange tärn, kui te soovite veel arutelu lisada antud küsimusel, millel näiteks eelnevad vestlejad rääkisid, siis pange tärn ja pluss. Ja pluss, kui näiteks soovite lisainfot jagada. Variant on näiteks küsimused kirjutada vestlusesse. Aga muidugi veel lahedam on, kui kirjutate või võtta ennast hääleti pealt ära ja saate ka häälega vestluses kaasa lüüa. Selles suhtes just webinar on interaktiivne. Umbes pool tundi meil aega on, kui arutelu läheb pikemaks. Kui põnevust jätkub, võime pisut ka pikemalt edasi minna. Ja Karolal on küsimus. Võtta siis enda hääletu pealt maha ja... Ja tere minu poolt hästi, tõesti väga põnev, mulle väga meeldib, kuidas läbi lugude ja sümbolite saab tegelikult hästi edasi anda. Et ka nii-öelda palju lihtsam on mõista. Aga küsimus on selline, et Aveliina Helm on maininud, et elurikus kaob kliimamuutuste tõttu, mis võib selgemini aru saada. Aga et ka elurikkuse kadu või elurikkuse muutus ise põhjustab kliimamuutusi. Ja kuidas see teine osa nagu täpselt välja näeb, et meie jaoks on jäänud see veel küsimuseks? Kuidas elurikkuse kadu põhjustab kliimamuutusi? No, ma täpselt ei tea, mida Aveliina silmas pidas, et tema on botaanik. Mina seda ei ole, aga ma võin spekuleerida, mida ma arvan, et ta silmas pidas. Et ta pidas ilmselt silmas nende looduslike elupaikade hävitamist. Et sellised elupaigad nagu näiteks vihmamets, kui Eestis on hästi tuntud selles mõttes väga hea näide on raba, eks ole, turba kooslused. Et neil on nagu kaks looduskaitseliselt olulist rolli. Siis maailmas üks on tõesti see, et see on paik, kus väga paljud liigid saavad ellu jääda, mis on nende ainuke elupaik. Ja mida meeletult hävitatakse praegu ja seetõttu ka on määratud need liigid kaduma.
Aga teine roll on siis selles, et nad on süsiniku sidujad. Et Liima metsa puhul või ka üldse suuremate metsade puhul siis räägitakse sellest, et seal on küll meeletu hulk süsiniku, eks ole, seotud sinna ja seega siis nende põletamine või mis iganes viisil kasutamine pärast maavõtmist sinna hulka käib ka puitehitised, eks ole, mis ka lagunevad suhteliselt kiiresti kui võrrelda vanametsa endaga. Et nende hävitamine siis paiskab keskkonda meeletult süsinikku ja eriti hea näide on jällegi see sama meie oma Eesti raba või ütleme siis turvast siduvad märgalad, mis siis tõesti sõna otses mõttes kasvavad küll ei mäleta, kas paar millimeetrit aastas, aga võrreldes teiste biotoopidega on see kasv siiski väga ilmne ja kiire ja siis seovad see kasvane tähendab seda, et see süsiniku sisaldava kihi paksus suureneb, mis tähendab omakorda seda, et atmosfäärist võetakse siis süsinik, eks ole. Nagu me teame, siis taimed kasutavad süsihappegaasi enda üles ehitamiseks. Kui nad täielikult ära ei lagune, siis see uus tõetud süsihappegaas tänu taimedele siis läheb sealt õhust välja. Ja tõesti nad on meie ainuke lootus selles mõttes senikaua, kui ei leita tehnoloogilist lahendust, mis siis püsiselt võetavas koguses suudaks süsihappegaasi atmosfäärist eemaldada, on siis looduslik elurikkus. Just see rohemass on meie ainuke lootus ütleme kliimaprotsess, kliimamuutusi leevendada tagasipööramisest isegi kõige suuremad optimistid praegu ei räägi paraku, aga leevendada. Ja metsa puhul muidugi metsa ütleme siis raie pooldajad räägivad palju sellest, et vana mets tegelikult ei seo süsinikku, et on tasakaalusüsteem. Ma ise oletaksin pigem, et ta mingil määral seob, aga väikses määras, sest see huumuse kihtaja jooksul siiski pakseneb. Aga ei tohi unustada, et isegi kui vanametsa süsiniku sidumine oleks täielik null, aga tema maha võtmine ja ammugi veel vihmametsa maha võtmine tekitab siis täiendavalt meeletu süsiniku paiskumise sinna atmosfääri. No see, mul ei ole arve, aga ma arvan, et see ei ole palju võrreldav fossiilkütuste mõjuga, aga see on siiski mõju, mida ei saa nagu tähelepanemata jätta, eriti kui me vaatame globaalses plaanis. Ja üks asi, mis mul praegu veel tuleb meelde, on see, et maailmas on väga oluline probleem suures osas kogu maakerast. Ja uskumatult suures osas, kui te hakkate seda asja uurima, on kõrbestumine. Mida tähendab siis see kõrbestumine? On ühes küljest see, et need liigid, kes kunagi seal kamaras elasid ja seda biotopi asustasid, et need kaovad hävitatakse, aga teisest küljest tähendab seda, et kogu see mulla kamar, eks ole must muld, kõik see must värvus tegelikult on süsinik. Ja see meeletu, ma ei oska arve nimetada, aga kui ma vaatasin kaarte, siis see oli väga suur, silmatorkavalt suur osa kogu maailma viljakas pinnasest, see meeletu hulk musta mulda paiskub siis kõik atmosfääri, laguneb atmosfääri süsihappe kaasiks piltlikult öeldes just kui põletatakse ära. Et ta laguneb küll aeglasemalt, aga see süsihappe kaasi vabanemine on täpselt samasugune. Ja kes siis seda süsinikku seal talletavad ikkagi ju mikroorganismid koostöös taimedega.
ja sinna hulka käib ka loomade mõju, mis on omakorda üli huvitav jutt, aga see on omakorda pikem jutt, mis praegu läheb küsimust natuke liiga mööda. Aga võibolla, et Avelinal on endal lisada sellele ja tasub siis tema endagast küsida. Jah. Aitäh. Näiteid see päris mitmeid toodud. Küsin võibärast siin juurde. Kellegi küsimus mõte on kohe antke märku lisama ja vestlema. Aga kas räägime kõrbestumisest ja sellest, kuidas just kui looduslikki süsiniku emiteerijaid on või emiteerimise allikaid on rohkem ja rohkem. Kas või üldse on ja milliseid tegevusi meie inimestena saaks teha, et oma elustiili muuta või oma toidu tootmist muuta, et näiteks luua teisi protsesse, mis süsiniku seovad ja emiteerivad vähem. Ma ei tea, kõrbes taimestiku uuesti kasvatamine või mingi veitikate kasvatamine või kas sellised teoreetilisi lahendusi on ja ma ei tea, kui realistlikud need on? No kõige olulisem lahendus, mis peaks ka minu ettekandest välja tulema, on siis teadlikkuse tõstmine, et hävitamisel tõmmatakse piirid nagu ette. Et kui seda ei tehta, siis kõik muud lahendused, kui see teadlikkuse jõua, eks ju, just nimelt seadustesse ja ei hakka kehtima kõigile, mitte ainult vähestele entusiastidele, ka riikide plaanis, mis on eriti raske ülesanne. Senikaua kõik teised võimalused on nagu sisuliselt kasutud. Et see on nagu sõelaga vee tassimine. Aga ma võin muidugi mõnda mainida, mida ma olen kuulnud. Üks asi, need on täpselt need samad, mida sa ise mainisid. On siis kõrbestumise tagasi pööramine ja siis nii-öelda sinimajandus ehk vetikate kasvatamine. Tõesti öeldakse, et vihmamets oma süsiniku sidumise võimelt või ütleme siis kogu see rohepindala, mitte siis netosüsiniku sidumine, aga ütleme brutosüsiniku sidumine isegi on võrreldamatult väiksem kui vetikate võime siduda süsiniku. Ja vetikad omakorda on, eks ole, nad võiksid olla ju nii toiduks kui ka kütuseks, kui ka jumal teab milleks veel. Küllaltki hea materjal, et tegelikult kui hakata teoreetiliselt mõtlema, siis vetikad on sisuliselt sama, mis nafta, eks ole. Nafta ongi ju suurelt teavalt fossiliseerunud vetikad. Aga nende töötlemine on muidugi suurusjärkudes vähem energia tõhus kui nafta kasutamine. Nafta on iga kell näib, et Juhani ülekanne hetkes katkes. Ehk jõuta varsti tagasi. Senikaua osalejad, kes te vestlusesse olete jõudnud. Okay, kuuleme Juhanit uuesti. Ehk tuleb videopilt ka tagasi. Paljud inimesed on kodus internetis ja siis võrguoperaatorite või ülekande võimekus võibolla ei võimaldagi alati kõige läbi tulla. Aga saan aru, et juhan oled tagasi jõudnud.
Ma ise ei saa siit aru, kunas ma kaon ja kunas ma tagasi jõuan, aga ma loodan. Jah. Nüüd kuuleme igal juhul hästi. Et kus ma siis pooleli jäin, et üks... Jalgoas, kus nafta on igal juhul kergem või odavam energiaallikas lihtsamini kätte saada. Et ma väga loodan, et jõutakse ka tõsiselt võetava vetika majanduseni, aga eks seda ole lähiajal näha siis. Et samamoodi võiks, noh, vetikad on hästi võrreldav näiteks plastprügiga maailma meres, mis on ka siis sisuliselt ju tohutu süsiniku ressurss, aga lihtsalt selle töötlemine on niivõrd energia kulukus, et seda ei ole veel siiani ette võetud. Et võiks ju arvata, et meil naftavedele võiks ju maailma meres prügi näha, aga see on niivõrd palju raskem lahendus. Aga ma loodan, et jõutakse mõlema ressursi kasutamiseni lähiajal. Ja siis teine asi on siis see kõrbestumise tagasi pööramine, mis on ka täiesti realistlik tegelikult. Et ja mis see, mida mina pean nagu äärmiselt oluliseks asjaks, millega järgmisena tegelda ja on leitud, siis praegu tulla selle mehe nimi ette, aga üks tüüp, kes on võtnud oma südame asjaks siis kariloomadega hakata kõrbestumist tagasi pöörama. Tema ajalugu on selles, et ta alguses oli siis looduskaitse tööl ja oli seda meelt nagu teaduslik arvamus üldse mõnikümmend aastat tagasi, et kariloomade tallamine, liikkarjatamine ongi siis kõrbestumise põhjus. Mis on muidugi tõsi, aga kariloomad ei ole täielikult saatanast, vaid ilma kariloomad, et mis siis ajalooliselt on olnud looduslikud kariloomad. Praegu tuleks selleks kasutada inimese kariloom, et ilma kariloomad, et ta see pinnas või mullakamar samuti hävineb. Ja tõsine peen teadus on siis see, kuidas karjatada need kariloomi nii, et nad aitavad kaasa sellele mullakamara taas tekkele. Ta on teinud katseid põhiliselt Aafrikas ja jõudnud väga lootustandvate tulemusteni. Aga noh, tema on kurtnud täpselt seda sama, et võib teha uuringuid, võib saada fantastilise tulemusi, aga kui see nii-öelda turg maailma eks ju nõudlus selle järgi puudub, mis on suuresti poliitikute kätes, et siis see töö on suuresti nagu jällegi liiva jooksnud. Aga jah, sellega tegeldakse katsete faasis ja siis selle asja nagu jube hea omadus või kaasnähe on ju see, et need kariloomad võimaldavad tõesti inimkonnale siis eks ju mingisugust loomset toitu. Et see on nagu paraleelina võrreldav siis Eestis nende, mitte küll täpselt sama asja, aga võrreldav siis Eestis nende poollooduslike koosluste hooldamisega, kus siis kariloomad teevad keskkonnakaitse tööd ja väga tõhusalt ja ühtlasi omad siis inimestele tulluallikaks, mida peaks siis ja nii globaalses plaanis kui ka Eestis tuleks sellised asju tohutud soodustada. Ja kindlasti on neid lahendusi veel, et nupumehed tegutsevad üle maailma, aga nagu tulen alguse juurde tagasi, et senikaua kui see üldine paradigma on ikkagi põhineb majanduskasvul, ei märgata, et me peame natuke risti vastupidi minema sellele, mis seni on tehtud. Senikaua on nende nupumeeste lahendused ei proovi tuua nagu mingisugust läbimurret. Nii. Saan aru, et
kui meil võib neid lahendusi olla, aga kui turul nõudlust ei ole, kui meil ei ole vastavad poliitikat, siis need inimeste ei jõua või ei ole just kui initsiatiivi kasutusele neid võtta. Sellega seoses küsib ka H. Kukk. Millal jõuavad keskkonnateadlikud otsused ka meie poliitikasse? Selline kogemus ju näitab, et lihtsalt inimeste teadlikkuse tõstmisest ei piisa, kuigi ka see on väga oluline. See on ju sama, mis paluda munul mitte kasvada, kuigi ressursid on olemas ja muru teab, et ta tegelikult seda teha ei tohiks. Et kuidas me siis poliitikat mõjutame? Ma täielikult nõustun sellest, et teadlikkuse tõstmisest minu veebiühendus on probleemiks võib-olla, aga ma vahet ei ole. Sellega täielikult nõustun, et teadlikkuse tõstmisest ei piisa. Et ja eeskuju näitamisest, et see asi peab jõudma seadustesse. Ja poliitikud tegelikult jagunevad siis laias laastus kaheks. Ühed on sellised, kes ei saa aru, et keskkond on vaja kaitsta. Ja teised, keda on mõistlikumate poliitikute hulgas, ma usun, et päris tubli protsent, on sellised, kes saavad aru, et seda tuleb teha, aga meil ei ole seda võimalust, sest poliitikuid hoiavad üleval valijad ja piltlikult öeldes poliitik on valijate hüpiknukk, et ta saab mingil määral mõjutada, suunata seda, kuidas asjad toimuvad, aga suures plaanis ta peab tegema seda, mida tema valijad tahavad vastasel korral tema kõik tema tegevused, ja nende mõju jääb väga lühiplaaniliseks. No, eilsel arutelul ma juba tõin seal näite, aga hea näide on lähiajast. See ei ole küll keskkonnakaitsega otseselt seotud. On siis see sotsiaaldemokraatide kampaania, et parandada rahva tervist, tõesti alkoholi aktsiisi. Mida piisavalt hästi selgitatud valijatele ja rahvale, ja mis tõi siis kaasa, eks ole kõigepealt selle vastupanu liikumise, pihtlikult või naljaga pooleks öeldes, et õige eestlane maksab oma maksult Lätisse ja üsna ruttu tõi kaasa siis selle, et sotsiaaldemokraadid jõudsid kukkusid oppositsiooni ja nende isenesest ju väärtuslikud algatused tõmmati koheselt maha järgmise valitseja poolt, et ühesõnaga lühike vastus sellele küsimusele on ikkagi see, et ega nad tõsiselt võetaval määral enne poliitikasse jõua, kuni rahvas, kui valija ei ole teadlik selliste otsuste vajalikkuses, et iga poliitik, kes praegu on või tulevikus on pukis, et sellele siis väitumisjuhend ilmselt on see, et ta peaks muutma asju paremuse suunas oma äranägemist mööda, aga ta paraku ei saa neid muuta liiga palju. Vastasel korral lõpeb see tagasilöögiga üsna ruttu ja võibolla järgnev on veel hullem kui enne oli. Aga jah, 100%, et selleks, et keskkonda kaitsta on vaja seadusi. Inimesed tegelikult tahavad hästi käituda, neile meeldib hästi käituda, aga alati on see, et kui mina käitun hästi, siis peab naaber ka hästi käituma. Et kui mina ei või, miks siis tema tohib. Ja sellist olukorda ära hoida, selleks on vaja meil seadusi ja toimivad karistussüsteemi. Nii et teadlikkuse tõstmisega tuleb tegelda valija teadlikkuse tõstmisega, aga samuti tuleb tegelda sellega, et see teadlikkuse tõstmise väljund oleks siis muudatud seadused. Muud varianti paraku ei ole. Paraku see lahendus ei tööta, nagu Kersti Kaljulaid
eile, siis ütles seoses esimese korona ohvriga Eestis, et me oleme demokraatlik riik ja demokraatlikus riigis igaüks vastutab ise, et riik ei hakka teid jõuga sundima. Et see, need on ilused sõnad ja see toimiks väikeses külakogukonnas, aga riigi tasemel on poliitiku selline suhtumine, selline seisukoht on tegelikult kuritegelik ja enda vastutuse lükkamine siis teiste peale. Enda tööülesannete lükkamine rahvale. Poliitiku või riigijuhi ülesanne on tegeleda seaduste loomisega, et kõigile kehtiksid võrdsed tingimused ja südametunnistusele koputamine on jäägu siis ikkagi nii-öelda rohujuure tasandile. Et iga poliitik, kes koputab inimeste südametunnistusele üritamata muuta seadusi, tegelikult lükkab oma töökohustusi enda õlult minema. Et see ei kõla ilusti, aga paraku on ida. Seoses rohujuure algatustega meenub Inglismaalt alguse saanud kodaniku liikumine vastuhaak väljasuremisele. Eelmise aasta kevadel nemad alustasid lihtsalt öeldes siis vastuba ülestõusu Inglismaa valitsuse vastu taotlusega, et pidurda kliimakriisi levikut ja ökoloogilist kokkukukkumist, nii-öelda avaliku kodaniku allumatust. Sellega nad blokeerisid teid, nad blokeerisid valitsusasutusi, tegid erinevaid nii-öelda sellised normaalse kodaniku raamist välja aktsioone. Ja selle tulemusena, kui ma numbreid õigesti mäletan, siis Inglismaa nii-öelda kodanike tajuvus, et küsitluste järgi, et kui paljud kodanikud näevad kliimakriisi kui kõige suuremat nende või kliimamuutusi, kui kõige suuremat nende heaolu puudutavad probleemi, siis see tõusis enne aktsiooni nädalat 50% pealt, pärast aktsiooni nädalat 87% peale. Mis iseenesest näitab, et just kui mingisugune muutus toimus, aga kui me vaatame, et pärast seda Inglismaa poliitikat, siis iseenesest poliitikas ei ole nagu midagi juhtunud, et räägite, kui kodaniku liikumine taotles väga selgelt kliimaneutraalsust aastaks 2025 juba, siis poliitikud räägivad kaugetest ambitsioonidest ikkagi aastaks 2050 ja on ka väga palju neid, et kes endiselt probleemi ignoreerivad. Kui küsitlused näitasid selliseid arve, kuidas saab nii olla, et poliitikutel on see julgus ignoreerida või kus selline ebakõla siis tulla võiks? No see teadlikkuse tõstmine on natukene trikiga teema just selliste küsitluste puhul, et üks asi on see tõmmata ristikene kuskile ütleme, küsitluse paperi lehele ja sellega siis väljendada seda, et tegemist on, et minu näol on tegemist haritud ja vastutustundliku kodanikuga, aga hoopis teine asi on siis minna tanklasse ja avastada, et bensiin on ütleme 3 senti kallim. 3 senti on liialdus, aga paneme siis 2 korda kallim. Ja kodanik valija siis põhimõtteliselt tegeleb nagu enesepettusega selles mõttes, et ühest küljest ta näeb, et mingeid probleeme on vaja lahendada, ja tal on hea tunnetada ennast sellena, kes muretseb mingi probleemi pärast. Aga teisest küljest on väga raske ja tüütu
mõelda sellele, et minu enda mugavus peaks kuidagi sellele protsessile siis toodama ohvriks. Ja poliitikud ei ole lollid, et nad hammustavad selle hästi läbi, et nad teevad täpselt seda, mida nende valija tahab, et nad räägivad sellest, kui olulised on kliimaprobleemid, muretsevad koos oma rahvaga, eks ole, annavad välja mingid deklaratsioone, kogunevad siis kliimakonverentsidele, võtavad vastu väga tihti peale soovituslik eks ju, kliima eesmärke ja samas peavad hoolitsema väga rangelt selle eest, et see bensiini hind jumala eest seal tanklas ei kasvaks, sest vastasel korral juhtub nagu juhtus, eks ole, Prantsusmaal, eks ju kollavestide rahvaliikumine, eks ole, kes siis olid nõus oma enda kodu põhimõtteliselt põletama ja lõhkuma lihtsalt selle pärast, et kütuse hind tanklas läks natuke liiga suureks. Et paraku jah, poliitikud ei ole lollid ja mida populistlikumad on need poliitikud, seda nukram on see seis keskkonna kaitse koha peal. Et öeldakse üht, tehakse teist ja siis keskkonna üle muretsejad tihti peale ei hammusta seda läbi, et nad ei saa aru, et kuidas siis pealt näha just, kui kõik tunnistavad, et keskkonnas on suured probleemid, tegelikult midagi ei liigu, et kuidas see saab nii olla, et miks see ometi, kas inimesed on peast põrunud, tegelikult inimesed ei ole peast põrunud, vaid nad käituvad väga loogiliselt just oma selle oma kasu mõttes. Ja selleks, et siis midagi muutuks, on ikkagi vaja tõelisi riigi, ütleme siis tõelisi riigi isasid, kes on nõus nagu kõõluma sellel piiril oma populaarsusega, et ühest küljest nad üritavad jumalast selgitada inimestele, et mingid ebamugavad otsused on vajalikud ja aga teisest küljest ikkagi riskivad teha neid ebamugavaid otsuseid ja teisest küljest on vaja siis selliseid, just täpselt selliseid liikumisi, nagu sa kirjeldasid, kes siis riskides sellega, et neid tembeldatakse madalalaubalisteks huligaanideks, eks ole, mis on maailmas ja ka meil Eestis väga sümptomaatiline tendents, et mida te märatsete, et minge õppige, tuupige füüsikat, eks ole, bioloogiat, minge ülikooli, minge teadusinstituutid ja tehke seal need lahendusi, et see märatsemine ei aita midagi. Ja need keskkonnaliikumised siis riskivad saada tembeldatud sellisteks huligaanideks, eks ole, nad siiski teevad seda, sest ainult niivisi jõuab nagu suurte massidele üldse kohale. Küsimus ei ole kas massid sind mõistavad või hukka mõistavad, vaid tihti peal on küsimus hoopis sellest, kas nad üleüldse märkavad, et sa oled olemas, et sa üritad midagi öelda. See on see häda. Ja ma arvan, et see teadlikkuse tõstmine on teadlikkuse tõus, eks ole, nende protsentide võrra on hea asi, aga ta ei ole nii hea asi, nagu ta paperi peal tundub, numbreid vaadata. Jah. Keeruline probleem ja lahendused tulevad just kui mitmest küljest. Praegu meil on üks 5 minutit veel. Kui keegi soovib küsimuse küsida, siis praegu on selleks ideaalne aeg. Kui tuleb küsimusi hiljem meelde või on soov temaga veel lähemalt, tema kohta lähemalt uurida,
siis Juhan, kust võiksid osalejad sinu ühendust saada või enesi, kas neil on okei sulle kirjutada, kui on soov rohkem uurida? Ja absoluutselt. Et ma jätkuvalt olen seda meelt, et selliste teemade vastu huvitujaid tuleb ajada ühiskonnas tikutulega taga ja igasugune huvi on ülimalt teretulnud. Ja noh, mind leiab internetist lihtsasti ka üles. Et kirjutage ja joonistage ja küsige, et ma olen küll üsna kindel, et neid küsimusi tuleb pigem väga vähe, aga ma julgustaks kõiki seda kindlasti tegema, edasi mõtlema, rääkima enda lähedastega ja tegelikult Eesti on selles mõttes väga unikaalne koht, kus igal jumala inimesel on ka sõna sekka öelda tegelikult kohalikus omavalitsuses ja kohalikus elukorralduses just määruste ja siis ütleme siis selliste mitte üksnes no, ütleme südametunnistuse põhjal tegutsemises, vaid ka selles, millised eeskirjad luuakse, et kuskil midagi teha. Et Eestis igal jumala inimesel on ligipääs kohalikule omavalitsusele, samuti ka küllaltki lihtne ligipääs, eks ole riigi valitsusorganitele ja mõelge asjadele järgi ja kasutage neid kanaleid. Tihti peale on nii, et need, kes on tuntud aktivistid, noh, eriti juhul, kui nad on mingis erakonnas, näiteks rohelist erakonnas või on palgal kuskil, et nende juttu nii väga ei kuulata, aga kui mingi jutuga tuleb inimene, nii-öelda inimene tänavalt või inimene rahvaseast, siis seda võetakse tihti peale isegi tõsisemalt kui aktivistide juttu. Et siin on nagu iga, no nagu öeldakse, et iga, kuidas iga üks on lahingu väljal sõdur, eks ole. Just Eesti kontekstis on meil igal ühel väga võimalik, väga palju võimalik ära teha, et võtta ainult käed taskust välja hakata tegutsema ja ma usun ka seda, et Eesti oleks võimeline näitama maailma sees, kui me ainult ise viitsiksime midagi liigutada. Aga minu poole iga kell, jah. Neid, hea on, et meil Eestis neid võimalusi leidub, kuidas õunevussi saatusest ehk välja tulla. Karola veel küsib, et mis oleks kõige mõistlikum asi nii inimese enda kui elurikkuse mõttes oma ajas teha. Et Eestis me Eesti peale näeme, et meil on väga palju erahooneid, väikeseid maju, kellel on oma aed. Et on öeldud, et muru on elurikkuse koha pealt nagu asfalt. Mida võiks oma ajas teha? Et tänapäeva muru on tõesti siukene huvitav nähtus. Kunagi rääkisin ühe muru tootjaga, kes siis väga valgustavalt rääkis sellest, kuidas siis tänapäeval nagu tõeliselt elus edasi jõudnud ja edukad inimesed omale aeda muru nii-öelda paigaldavad või installeerivad, et firmad kasvatavad selle monokultuurse muru ette. Võib-olla ta ei ole ka monokultuurne, võib-olla seal on paar liiki. Kasvatavad selle ette ja rullivad selle kokku. Kliendi juures võetakse, siis pinnas kooritakse täielikult ära endisest taimestikust, kõigest muust elustikust kaatamata ka. Rullitakse uus muru maha, eks ole. Ja siis see robot muru niiduks seal vuriseb ööd ja päevad, et see on täpselt nagu öeldud, et nagu asfalt. Et, no asfalt on natuke kehvem, aga praktiliselt mitte. Ja mina siis sellele muru tootele nagu püüdsin selgeks teha, et on uus tahutult äge trend
on lillemuru. Ja see on tõesti maailmas, see on ta äge trend, isegi Tartu linna haljastuses on jõudnud see teadmine. On siis see, et pannakse just mitmekesine taimestik. Muidugi ei käi sinna juurde koorimine, vaid olemasoleva pinnase kasutamine ja külvatakse väga mitmekesine taimestik. See vajab kindlasti niitmist kord aastas, et seal ei hakkaks võimutsema mingi võsa või jumal teab, mingi muu dominantne taim. Ja tema eelis on see, et seal on hästi palju liike ja need liigid õitsevad üsna eri liigid eri aegadel läbi kogu suve ja pakuvad siis õisid tolmeldajatele, kes on siis elurikkuse seisukohalt väga oluline nagu lüli. See on nagu võtme lüli ja kellega Eestis on meeletu probleem. Nende arvukus on väga drastiliselt hakanud langema, just nende monokultuuride keskkonna mürkide tõttu, aga tõesti selle tõttu ka, et keskkonnad, looduslikud keskkonnad on neil kadumas. Aga kõige ja selle lillemuru jaoks müüakse siis seemneid. Isegi Eestis, kui pöördud Aveliina Helmi poole, siis tema võib teile just kodumaistest liikidest koostatud seemnekogusid pakkuda. Aga kõige lihtsam, mida ka mina oma aias teen, on siis see, et ei niida liiga tihti ja ei hakka neid looduslikke liike seal välja vahetama. Et üldise klassikine soovitus on see, et mingi osa oma maast, kui on natukene rohkem maad, siis jätta selliseks, mida niidetakse kord aastas. Ja seal siis saaks kasvada see loodus, kasvada ja ka õitseda see looduslik rohuma taimestik. Ja siis mingi osa ümber maja oleks siis selline, mida niidetakse tihedamini, aga mis siiski on nagu elav elukooslus, kus kasvavad siis pisemad vastupidavamad taimed. Ja mis samuti annab oma panuse sellesse elurikkusesse. No kui teil on aias oksahunnik, siis ja teil on ruumi selleks, siis jätke see oksahunnik sinna alles, et ärge tingimata koristage seda ära, et see on omakorda, seal talvitub suur hulk igasuguseid elukaid ja saavad ka seal elada siis sellel suveperioodil näiteks siil, kes on ka linna aedadest hakanud ära kaduma. Aga muidugi lõputu hulk putukaid ja muid selge lootuid. Muidugi kui on probleeme kiritigudega, mis tavaliselt on tingitud keskkonna üle väetamisest, see tähendab ei ole looduslik olukord, siis neid oksahunnikuid ei saa endale lubada. Aga jah, et ühesõnaga aias väga laias laastus võiks öelda, et tehes vähem, teete elurikkuse kaitseks rohkem. See kõlab küll väga, väga lihtne samm, mida ette võtta, et ära lihtsalt niida muru vähem või niida on just mingi osa ja näe, olemegi juba sammu ära teinud. Hästi. Tänase webinari aeg hakkab meil otsakorrale jõudma. Juhan, suur aitäh sulle osalemast, suur aitäh sulle ettekande eest ja tänast diskussiooni eest. Ja suur aitäh kõigile osalejatele. Loodan, et leidsite enda jaoks midagi olulist, mida kõrva taha panna, õppisite midagi uut. Kui ka midagi uut õppisite, palun kirjutada ühe konkreetse mõtte või idee, mis teil webinarist meelde webinari vestlusesse, et see salvestuks, et see oleks midagi, mida ka tulevikus kasutada. Võite seda teha, koostust kindlasti ei ole. Elurikkus on meie kõige ümber ja olgu see lilled tänaval või
pungades põõsad või värske õhk metsa vahel. Ja loodan, et näete seda endal ümber tihedamine. Ja käesolevate webinaridega, praegu siis järjekorras teisega, on meil eesmärk just tuua osalejateni inimesteni, et miks meile kliimakriisist rääkimine oluline on, kuidas see meie tulevikuga suhestub. Enne teen lühikese sissejuhatusega järgmisesse webinari, aga enne, Juhan, soovid sa veel midagi lõpetuseks öelda? No, mis ma oskan öelda, et aitäh teile ka. Aitäh mind kutsumast, aga eriti aitäh kogu selle asjaga tegelemast, et see on õige tee kogu suunas minna. Ja usutavasti ka selle eri olukorra jätkudes sellised veebi arutelud ja veebikohvikud saavad ka järjest populaarsemaks. Et andke minna. Aitäh. Anname minna. Aitäh. No, mina ei ole valmis leppima selle kolmanda stsenaariumiga, kus me väga järsku alla kukkume. Ehk on teised võimalused, kui pärmibakteri tulevik oma jääkideses. Ma usun, et on. Järgmises webinaris räägime energeetikast, põlevkivist, taastuvenergiast. Meil on külas Tallinna Tehnikaülikooli jätkusuutliku energeetika magistriõppe lõpetanud Mihkel Annus. Ühtlasi on ta ka Eesti taastuvenergia koja juht. Ta teeb taastuvenergist läbi ja lõhki. Ta on varasemalt töötanud Eesti rohelises liikumises energeetika ja kliimaekspertina. Ta on teinud ettekanded liigikogus, rääkinud poliitikutega. Teemaga on mitmed aastad väga kursis. Alles täna tuli välja uudis, et Eestis ehitatakse uus põlevkiviõli tehas, et valitsus selle jaoks raha leidis. Mis me sellega ette saame võtta, kuidas see meie tuleviku mõjutab või ehk isegi kuidas meil on võimalus sellele ei öelda ja mis meile tulevikust tuua võib. Sellest räägime järgmisel webinaril järgmisel reedel. Veel tänan kõiki osalemast. Kui jutt pakkus huvi, kui nägite, et leidsite enda jaoks midagi, kutsuge sõbrad kaasa, sellepärast, et ainult teadlikud õunaussid võivad oma õunaga ka 10 või 100 või 1000 aasta pärast ringi käia. Olgem selle loodusliku valiku tulemus, mis ehk ellu jääb. Siit lõpetame. Kohtumiseni järgmisel reedel.